Dyma lle byddwch yn dod o hyd i'ch darganfyddiadau gorau, eich dyfais orau, a'r gorau sydd ar gael. Nid dim ond eich athro am heddiw yn unig yr ydym ni, ond ni yw eich llyfrau, ni yw eich technoleg, a ni yw eich ysbrydoliaeth ar gyfer creu eich yfory. Nid ydych yn cael eich geni yn rhagorol rydych chi'n ei feithrin. Arbrofwch gyda bywyd ac nid gyda cemegau'n unig. Nid oes angen i chi edrych i'r awyr i weld seren. Dim ond ymestyn yn uchel a'i chipio. Bydd addysgu rhagorol yn eich arwain yn uwch nag addysgmygoch erioed. Penderfynwch heddiw i ehangu eich yfory. Mynwch ysbrydoli, ewch y tu hwnt i arloesi ac mi fyddwch yn llwyddo. Ni yw chweched Ial.